bonswar. I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou, byensir, pour en lot size dan Tet a Tet. Ozordi nou al lo lanmer. Anfet, apartir sa wikenn, i annan bann miting konsiltatif ki pe konmanse. Sa pe organize par Lotorite Sekirite Maritim Sesel, ki, byensir, tonm anba Minister Transpor. E sa bann miting i annan pour fer avek de regilasyon, enn ki nouvo, enn ki zot in amande swivan serten konsern ki ti leve pli boner apre ki ti'n vin an fors. Sa de regilasyon, i annan enn ki annan pour fer avek idantifikasyon bann bato prive ki ziska 10 met, tandis ki sa lot li, i annan pour fer avek kontrol bann bato, ki li i pe kouver de lalwa ki pe sanze pour vin enn. E pour nou fer sa diskisyon, byensir, dan stidyo, en tre gran plezir pour mwan akeyir Kaptenn Joachim Valmont, ki Sef Egzekitif SMSA. Bonswar e byenveni pour zwenn nou dan progranm. Bonswar Fatse, mersi bokou pour envit mwan dan progranm. En size tre enteresan e nou bezwen koz lo la, akoz nou konnen letan sa premye regilasyon ki annan pour fer avek idantifikasyon bann pti bato prive ziska 10 met, nou konnen ti annan en espes tapaz, i ti vin an fors le 1 Fevriye, en mwan apre, an Mars, ti bezwen retire. Rakont nou ki bann demars ki'n arive dan sa 4 mwan la? Wi, Fatse, avan mon al donn rezon akoz sa lalwa in ganny repeal, kekfwa i enportan pour mwan refer sorti pour dir, en ladministrasyon maritim en pei i ganny serten lobligasyon pour li met lalwa an fors, pour li kapab met serten standar lo bann pli pti bato parey nou pe koz lo la la aswar. E sa i vin swivan Lorganizasyon Enternasyonal Maritim, li i annan sa manda, i annan so many konvansyon ki kouver bann, even depi konstriksyon bann gro bato ziska son manning, son dimoun ki pe anmennen, sertifikasyon and so on. Me IMO i les sa responsabilite pti bato lo en ladministrasyon maritim en pei. So, vwala kot SMSA i war li oblize pour met an fors sa bann pti regilasyon pour nou kapab mentenir standar lo nou bann pti bato ki play dan nou delo Sesel. Savedir nou, si tou sa bann regilasyon, tou sa bann konvansyon, nou pa kapab evite sa, nou bezwen fer. Egzakteman. IMO i met sa responsabilite lo nou SMSA konman en ladministrasyon maritim pour nou met an plas sa bann regilasyon pour nou kapab fer sir pour dir sa bann pti bato, ek sa bann dimoun ki pe anmenn sa bann pti bato, i anmenn li safely. Letan nou pe dir idantifikasyon, i kouver kwa egzakteman? Idantifikasyon i pou kouver li bann pti bato ki pli ba ki 10 met. E sa, i annan en whole prosedir pour swiv. Premyerman, ou pou bezwen vin kot SMSA, i annan bann dokimantasyon. Annefe, nou'n prepar tou, i annan en lalis, nou apel sa en checklist ki nou pou donn ou, avek bann dokimantasyon ki ou pou bezwen pour ou kapab fer ou prosesis. E anmenmtan, i annan, parey ou'n dir, sa kontansyon, i annan en lobligasyon osi pour ou kapab pran lasirans lo ou bato. E sa i pou mandatwar pour ou kapab fer ou konplet ou prosedir idantifikasyon ou pti bato. Letan dan ou bann lobzervasyon, eski zot in konstate apepre konbyen sa bann bato ki pou ganny, mon pa pou dir afekte, ki pou ganny enplike anba sa lalwa, akoz nou konnen i pa relye avek bann bato ki zot, zot fer anrezistre avek Lotorite Lapes Sesel? Ki mannyer i marse sa? Wi, nou'n estimen ki de Mahé, Praslin, La Digue, nou pou annan omwen en 500 sa bann pti bato ki nou pou bezwen idantifye. E la, mon pe dir sa bann pti bato, i kategori kot ou menm personnel dan lakour, ou annan ou en pti bato ki tou, kekfwa dan Dimans, ou sorti en pti kou, ou al fer en pti lapes, ensidswit. Sa osi i enkli, savedir bato ki prive. Bann bato ki li, zot annan license avek SFA, li osi pou vini li. Me selman, nou, nou pe konmans avek sa bann ki prive premye. Apre la, letan nou'n fini avek sa bann ki prive, la nou pou move avek sa bann ki annan license avek SFA. Mon prive, mon pa anrezistre avek SFA, mon lev mon kazye tou le semenn. Dan ki mon tonbe la, mon vin kot ou? La ou pou bezwen vin kot mwan la. Si ou napa license avek SFA, la definitivman ou pou bezwen vin kot SMSA la. Zot pe vin vreman strik, zot pe get lekipman, zot pe get dimoun, e nou pou al en pti kou lo sa zafer lasirans dan en pti moman. Nou konnen Sesel, nou annan nou bann pti fason fer, nou bann pti fason zwe, manrmay i fer en pti kartye maron, nou roule ladan brizan. Konmsi ki mannyer i antre la prezan, nou pa pou kapab zwe, fer sa bann kalite pti zafer? Non, non, SMSA i pa sa antite pour, si ou le, vin lager avek ou, or point fingers avek ou, what not. Nou responsabilite, se pour travay avek sa bann dimoun, sa bann dimoun ki annan pti bato, pour fer sir ki zot vin lo en serten standar, e ler ou pe al lo ou pti bato, ou pti bato i seaworthy. Ler mon pe koz seaworthiness en bato, mon pe koz even sa dimoun ki pe anmenn sa bato. Ou pa kapab annan en loto nef, donn en boug ki napa license pour drive. So, i enportan ou annan ou bato, ou bato i seaworthy, i nef, e ou, sa dimoun ki pe anmenn sa bato, be ou osi fodre ou annan serten konesans ki mannyer pour anmenn sa bato. So, this is where SMSA i vini. SMSA i pe vin travay avek ou, sa dimoun ki annan sa pti bato, pour fer sir pour dir ler ou pe al lo lanmer la, ou kapab manevre sa pti bato safely. Se sa kot nou pe vini. Zot pou donn dimoun letan, akoz letan zot pou fer sa legzersis, zot pou vwar pour dir, be ekoute, entel pa sitan konpetan. Eski zot pou asiste sa dimoun la dan sa lespas letan, akoz i kontan son bato, i kontan al lo lanmer, i kontan al son pti kazye dan brizan, ki zot pou fer avek li la? Oh yes, si sa dimoun i vini, e par kont mon pou dir nou pa pe al pran dimoun al met dan en laklas 5 zour, nou. Nou, nou pe dir sa dimoun, parey ou'n refer sorti, sa dimoun 40 an i pe lev son kazye. Nou, nou pa kapab demen leve dir non, ou pa pe kapab al lev ou kazye. Non, nou pa pe vin koumsa, parey mon'n dir, nou la pour travay avek sa bann dimoun ki annan pti bato. Se sa rezon ki nou pe fer li en pti legzanmen oral, forse 20 minit, 30 minit. E si nou war vreman ki ou pa konn nanryen, si mon kapab met li dan sa konteks, nou war pour dir, si ou pran ou bato, i pou vin en danze pour ou menm. Apre ou pou al perdi ou bato, or ou pe al end up en aksidan avek en lot bato. So la nou pou dir ou, be bon, silvouple, i annan en lekol maritim, nou Lakademi Maritim, silvouple, al 2 zour laba, pran en pti kour, al, apre retourn kot nou, nou a teste ou, gete, e la nou a donn ou ou sertifika. E ou konvenki sa dimoun 40 an, li lo lanmer, menm si kekfwa i pa for akademik, i annan son konesans, i pou kapab pase sa pti tes oral. Ou pa'n fer en tes en pe sever? Non, non, tes i pa sever ditou li. I fasil. E parey ou'n dir, en dimoun ki'n 40 an lo lanmer, be zot pou al dir li non, ou pa pou kapab ale, be sa i en pti pe dezapwentan. E sirman dimoun pou en pe fristre. E nou, nou la pour, si ou pa konnen, nou guide ou, nou ed ou, edik ou pour ou kapab fer li byen. Sa ve dir, Kaptenn, si mon pe konpran byen, letan nou'n fini fer tou sa legzersis, regilasyon in vin an fors, zot in pas tou sa atraver sa prosedir, sa dimoun ki li i pa pe zwenn sa bann kriter ki SMSA pe demande, an liny avek bann lalwa, konvansyon enternasyonal ki zot in sinyen, ensidswit, li i pa pou kapab lo lanmer. Sirman, e osi en pwen enportan, medically fit. Si en dimoun i pa medically fit, ou pa pou kapab les li al lanmer. Akoz parey mon'n dir, be la ou pe al fer li al fer en aksidan. So sa i en konponan osi tre enportan. Me parey mon'n refer sorti, si nou, nou santi pour dir vreman ou'n vin senk fwa par desi, e senk fwa nou'n vwar pour dir vreman ou pa pe kapab pran responsabilite en bato. Akoz bear in mind, pour dir en bato, en pti bato, parfwa i pe melanz ek bann ki pli gro. So, ou pou bezwen at least annan en knowledge, si ou pe vin fas an fas ek en bato, ki ou pou fer. Se sa rezon, parey mon'n dir, nou pou travay avek sa bann dimoun. Si nou, letan ou'n vini, nou santi pour dir zot sa dimoun i pa pe kapab. So, i annan lekol maritim, nou a fer li fer en pti kour, apre retourn kot nou. Se sa. Sa kote lasante la ki ou mansyonnen, sa ve dir mon pou al get mon lasante, fer sir mon fit, dan ki konteks? Ou pou al fer medical test. Sa, definitivman. Avan ou vin fer sa pti legzanmen, ou pou bezwen al fer en medical test pour gete si ou medically fit, pour ou kapab pran responsabilite en bato letan ou pe al anmer. E size kontansye, parey nou'n mansyonnen pli boner, se ti sa konponan lasirans ki mon konnen la, letan zot in fer sa legzersis, apre 4 mwan, letan lalwa ti'n ganny tire, zot in vin avek de opsyon. I annan sa opsyon ki kouver bato li menm, ziska 300 000 roupi. Apre i annan sa opsyon ki enkorpor pasaze osi, 300 000 roupi. Mon konnen ou pa pou tro al dan lasirans, me selman zeneralman, eski zot krwar sa ki zot pe propoze pou satisfezan? Mon konnen zot pe fer bann meeting konsiltativ, me selman ki ou panse? Wi, sa ki nou pe propoze, e anmenmtan, i bon pour mwan refer sorti pour dir, sa fwa si, nou'n ganny sipor Lasosyasyon Lasirans pour vin avek nou dan tou meeting piblik ki nou pou fer. E sa a donn en sans bann operater bato, bann owner bato, pour diskit avek sa lasosyasyon, reprezantan Lasosyasyon Lasirans, ki vreman lasirans ki zot ti a kontan. Akoz lasirans i depan lo sa dimoun. Si sa dimoun i santi i kapab pey son bato fully comprehensive, i fer li. E mon kontan pour refer sorti pour dir letan lalwa ti vin an fors an Fevriye, nou ti annan dimoun ki'n vini, dimoun in vini, in fer son idantifikasyon. E even i annan dimoun, mon krwar nou annan 13, ki'n deza fer zot sertifika. Sa ve dir pa tou ki'n reziste dan sa 500. E vwala, nou'n gannyen dimoun ki'n vini willingly, ki'n vin fer. Ou vwar? E vwala, e i enportan pour dir la, lasirans i la. E sa bann dimoun a ganny en sans pour diskit zot kondisyon lasirans, ki kalite lasirans ki zot ti a kontan. E selman napa negosyasyon, lasirans fodre annan. I zis parey ou loto lo semen. Egzakteman. Nou pe dir lasirans fodre ou annan. Me son kondisyon i depan lo ou mwayen. Ou mwayen. Ou vwar? Se sa. Mon konnen en group ki ti vreman, vreman vokal, se bann operater jet ski. Mon'n ganny sans koz avek zot, e zot ti lo sa size lasirans, ou konnen, mon servi mon jet ski enn, de fwa par semenn, i pa neseserman lo lanmer, akoz mwan mon bezwen ganny kouver parey en bato 10 met. Ki ou komanter? Aksidan i pa pou dir ou kan i pe arive. E si nou regarde, napa en loto lo semen ki napa lasirans. So, i osi pou mars en pe parey. Akoz mwan osi mon kapab annan en loto, mon servi li zis en fwa dan en mwan, mon pran li, mon met dan garaz. Be, si mon sorti, kan mon sorti, mon tap en dimoun, mon touy en dimoun. So, this is en pti pe kot nou pe ale. Nou dir, be ok, ou annan ou jet ski, e of course, en jet ski, dan definisyon, i en vessel. En vessel, bato. So, obviously, nou pe dir, jet ski, bann speedboat, zot osi, zot pou bezwen pran sa lasirans. I mandatwar. I annan en lot bout ankor ki zot ti pe konsernen pour dir, ou konnen, nou pa lo lanmer toultan, nou bann pti bato, nou vwar zot lo lanmer, nou tir kot nou, oubyen lo nou landrwa kot nou stock nou vessel, nou anmenn li dan lanmer. Ki arive ek nou letan nou lo semen, en pti aksidan i arive avek nou jet ski lo semen. Konmsi sa lasirans i kouver kwa? Mon konnen ou pa tro teknik dan lasirans, me selman ki ou pou donn zot, ki ou pou dir zot? Bon, parey mon'n dir, nou pou annan reprezantan Lasosyasyon Lasirans, e la sa kestyon ki ou'n demann mwan la, lasosyasyon i a kapab byen eksplike sa sirkonstans ki ler zot lo semen, e mon krwar zot letan ou lo semen, i bezwen ganny kouver ek lasirans ki ou'n pran pour loto, akoz mon krwar zot atas sa trailer, ek zot transpor, ensidswit. Ou konpran? Be la, zot a ganny en pli bon leksplikasyon, akoz mwan mon deal avek delo sale, anmer ek bato. Letan i vin ater, i pa tro dan mon domenn. Kaptenn, me selman konmsi, la nou 2023. Prezan ki Sesel pe vin avek sa li, en. I annan sa koze, ou konnen, fizi in pete, bal in ale, oubyen the ship has sailed, parey nou dir, konmsi bato in fini ale. Nou pa'n tro tar pour vin avek sa, nou prezan nou pe esey konvenk sa group dimoun pour dir ou bezwen fer, nou prezan nou pe fer li en pti pe vit, konmsi ou pa vwar nou pe tro vit enpoze? Non, pa si. Lalwa in la li. Lalwa in la, me selman i pa'n spesifik. E apre, latmosfer. E apre, jet ski. Pa tro lontan, jet ski in vini. Me bato lontan i la. E lalwa lontan i la. Me se sa rezon ki nou pe vini. Prezan nou pe vini ek en lalwa ki reflekte, si ou le, larealite ozordi. Sa ve dir latitid lesefer, nou desann dan Dimans, nou al bor lanmer, nou fini sa. Egzakteman, nou bezwen pran serten responsabilite nou osi, akoz parey mon'n dir, aksidan pa averti li. Parey ou pran ou loto anba garaz, ou tire, konman ou tonm lo semen, ou tap en dimoun. So, bato i osi parey. Menm si ou dir, mon pa pou servi mon bato toulezour, mon servi en fwa dan en mwan, me kekfwa sa en fwa ki ou pe servi dan en mwan, se menm sa fwa ki ou al fer en aksidan, ou touy en dimoun. So, it's better to be prepared, olye ou tonm dan serten konsekans ki pou vin afekte kekfwa ou menm ou fanmir. En keksoz ki tou lazournen mon konnen zot ganny kritik, mwan tanzantan mon osi mon demann ou sa kestyon, ou konnen, ki mannyer zot ranforsi sa lalwa, e fwa i vin an mars, akoz nou konnen, ou pe dir mwan apepre 500 e kek zot pe estimen i annan. Ki mannyer ou reste on top of things, parey nou dir? OK. Nou, parey mon'n dir, nou napa asset. Nou depan bokou lo Coast Guard pour enforce, Coast Guard avek Marine Police. E par kont, nou lo nou kote, SMSA, nou'n fer sir nou'n recruit inspectors, nou annan bann inspectors. Apre osi, Patrick, mon kontan pour dir nou travay an kolaborasyon avek sa lendistri. E nou ganny, toulezour, nou pe ganny dimoun ki pe call nou, si zot pe vwar keksoz ki pa pe mars byen. Par egzanp, nou ganny en bon pe konplent kot dimoun pe fer illegal charter. E la nou bezwen entervenir. Zot kapab entervenir, i annan aksyon, i annan repons? Oh yes, i annan dimoun, i annan etranze ki'n ganny, mon apel sa PI, ki'n ale. Imigrasyon in fer ale. E la resaman, pour nou, parey ou'n dir, pour nou kapab ranforsi sa, SMSA in create en task force avek diferan, parey SRC, Port Authority, ensidswit lo la, kot si nou ganny en rapor ki annan kek illicit activity, obviously, bann zofisye konsernen i pou entervenir, zot pou al fer investigation, e parey mon'n dir, investigation in led pour etranze ganny sorti, ganny ale. Kot Eden Island sa oubyen an zeneral? Mazorite, wi, ou gannyen, ou konn Eden Island, i annan en kantite. Anfet, sa la bokou konsern ki sa, yes, mon osi Eden Island, ki bann kot Eden Island ti lese fer, zot ti fer sa ki zot le. Ou kapab konfirmen? Non, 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 Eden Island pa, ou konnen, i annan parfwa osi, nou annan etranze ki vini, pa ti, i vin, ki nou apel sa bareboat charter. Mwan, par egzanp, si mwan, mon en kaptenn, mon vini ek mon fanmir, ek en group zanmi, mon vini, mon lwe en bato, e mon pa pou pran en skipper Seselwa, mon en kaptenn, e sa i allow pour mon vini, mon charter en bato, mon al fer mon pti letour. Me problenm ki nou gannyen parfwa, se sa bann dimoun out there ki vwar sa, obviously, zot pou kontakte nou. Zot pou dir, e, la i annan etranze pe anmenn bato, ensidswit. Prezan i reste nou pour fer sir, pour verifye, pour dir, be bon, sa i en bareboat charter, sa dimoun. I annan prosedir ki nou met an plas nou. Avan sa skipper i pran sa bato, i ale, son dokiman i ganny anvoye kot SMSA li. SMSA i vet son dokiman, i fer sir. Sa vedir i annan tou sa bann kontrol, yes, i annan tou sa bann kontrol ki nou fer. Zot okouran oubyen la zot vin Sesel zot pa fer? Non, non. Sa bann etranze la, zot parfwa 3 mwan davans akoz sa bann booking la, i fer, i annan ki en an avan zot fer zot booking. So, sa bann lakonpannyen i anvoye son skipper license, ensidswit, i anvoye kot SMSA. SMSA i vet tou sa la. Me sa bann dimoun parfwa ki nou travay avek ki out there, kekfwa zot pa konnen, e i byen zot alert nou. Koumsa nou osi nou nobou verifye e dir zot, non, non, sa enn i OK sa. Sa enn nou'n verifye, i OK, i kapab kontinyen. Sa vedir pa pe kouver personn la. Vwala. Yeah. OK, Kaptenn, bann defi. Mon konnen letan zot in met sa dan sa 4 mwan, zot in bezwen fer en pe rankont deza avan zot pe retourn kot piblik la pour zot al fer rankont pandan sa mwan Out avek Septanm. Ki bann defi ki zot rankontre letan pour drafte sa de lalwa? Wi, nou annan en pti team. Mon krwar i annan zis kat legal, mon annan de ki kalifye as maritime lawyers, ki zot in fer zot drafting. E i enportan pour mwan refer sorti pour dir SMSA la, nou drafte nou lalwa nou menm. Tou sa lalwa ki ganny fer, SMSA i drafte. E letan nou fini drafte, letan pe finalize, se la ki nou apros AG's Office, nou travay ansanm pour zot met sa lalwa dan zot legal format, parey nou dir. E defi ki nou annan, parfwa, se sa pti team la. Apard drafte lalwa, zot annan lezot commitment. E parfwa, zot bezwen al serten, you know, meeting, training, zot bezwen sorti out of the country. Prezan sa la, i met en pti pe presyon, en pti pe presyon lo nou. Apre osi, SMSA, nou annan zis 25 staff. Nou en pti pti menm, nou annan sa responsabilite enorm avek zis 25 staff. E ler mon dir 25 staff, i enkli drayver. Drayver pa pe drafte lalwa. So, vwala en pti pe sa konstrent, si oule, ki SMSA nou gannyen, sirtou kot i konsern drafte lalwa. E nou konnen, enn bann konsern se ki letan i annan bann rankont konsiltativ, bokou dimoun ki sa i konsern zot, zot pa vini, e apre, pli tar, zot konplent. Ou ti ganny sa problenm la dernyen fwa ki zot ti fer sa? Wi, malerezman, nou ti ganny sa konplent. Even nou ti fer meeting konsiltativ, even Praslin, La Digue nou'n fer. Me selman, mon fer refer sorti, kekfwa nou pa'n fer li lo sa lanpler ki nou ti merit fer. E la, parey ou vwar, i lo en lanpler enorm, nou'n sorti all out. La, mon krwar si en dimoun demen i dir SMSA konmsi pa'n advertise, pa'n sensitize dimoun, mon krwar zot pou mal, akoz la nou pe vin vreman for e fer bon pe tapaz pour dimoun kapab vini. Me parey ou'n dir, si sa dimoun pa vini, nou pa kapab fors li. Ou konpran? Nou fer, nou dir ki zour, ki ler, me depan lo sa dimoun. I annan ki vreman, parey ou'n dir, ki zis pa enterese li pour vini. E nou menm la, letan nou fini Sanmdi la, Zedi nou pe al prezan avek, nou fer sorti pour nou zwenn lendistri prezan. Ozordi pour piblik, demen pour lendistri, nou pou zwenn lendistri. E avan sa osi, nou'n zwenn lendistri. I annan nou'n envit, nou even envit bann lakonpannyen vin fer meeting avek nou. I annan ki'n vini, ki'n reponn lapel, in vin meeting avek nou. Zot, nou'n anvoy zot draft regilasyon, zot in met zot pti komanter, ensidswit. I annan ki vreman montre sa lentere. Me malerezman, ou ganny serten ki i kal deryer, apre i vini, i dir non, ou pa'n fer. Konsilte, zot ekoute, akoz i annan landrwa ki wi, nou konsilte, nou fer konsiltasyon, apre nou pa fatig nou avek ki piblik i dir, nou'n fini annan nou lide ki mannyer, ki direksyon nou pe ale, se sa ki nou pe al enplimante. Akoz defwa dimoun pa vin sa bann rankont zisteman akoz sa, akoz kanmenm nou koze, nou met nou pwen, nou pa ganny ekoute. Ki ou pou dir la? Pati, kot i konsern lalwa lo lanmer, ou pa kapab pa ekoute. Akoz ou bezwen ekout sa dimoun ki li, i leve, i al lo lanmer, i pas son lannwit lo lanmer, i pas en mwan lo lanmer. Alor, ou bezwen ekout li. Ou pe reste dan en biro. Sa bann ki parey, sa bann ki pe drafte sa lalwa, zot asiz dan en biro 8 er, 4 er. Be ou bezwen ekout sa dimoun ki li, i pe fer fas avek sa sitiasyon. Li ki pe al anmer, li ki pe vwar. Alor, ou bezwen ekout li. Ou pa kapab fer lalwa zis pour ou ki pe asiz dan biro. Non, i pa mars koumsa. E mon ti a kontan kekfwa refer sorti pour dir, this is why ki nou pe fer sa meeting konsiltatif. Pour nou ganny input sorti kot sa bann dimoun ki pe vreman pas atraver sa sitiasyon. Pour nou met en lalwa, non pa pour pini zot. Parey mon'n dir, pour amelyor zot sitiasyon safety anmer. Se sa ki nou anvi vwar. Annou koz lo sa lot, dezyenm la, kontrol, sa regilasyon ki li pour kontrol bann bato, li i de lalwa ki pe vini. Eksplik nou en pti pe. Wi, sa Control of Vessel Regulation, li i pe ranplas sa ansyen Act ki ti apel Control of Hire Craft Act, apre Beach Control Act. So nou'n merge sa de lalwa ansanm, e li i pou kouver pour tou bato ki pe ply dan delo Sesel. Ler mon dir tou bato, bato even par lao 10 met, even 10 met osi, part of sa, i annan konponan ki pou aplike. E li osi, i annan son bout lasirans, e li i annan son bout licensing, ensidswit, akoz letan bann bato pe trade commercially, i pou annan en bout licensing, e parey ou konnen, nou'n pran licensing of maritime activities. Tousala prezan in sorti kot SLA. Prezan in vin kot SMSA. E sa lalwa, li i annan tou sa bann konponan, marking bato, ensidswit, ensidswit. Sa lalwa i kouver, an gro, even sa bout demarkasyon. Nou annan demarkasyon lans, naze, swimming area, boating area. Tousala i ganny kouver dan sa lalwa. Li i ase gro konpare avek sa enn ki nou ti pe koz lo la, idantifikasyon. Ya. E ta lalwa avek ou? Wi, malerezman, parey mon'n dir, nou en pti lorganizasyon, me nou annan en kantite travay pour fer. En kantite responsabilite. E sa legzersis, parey nou pe dir, pandan 2 mwan, i annan tou son zafer, letan ganny input pour retournen, pour redrafte li, nou pe mazin kan ki apepre nou pou vwar keksoz pe konmans vin an mars ki i pa pou ganny repeal ankor. Wi. Nou pe mazinen lannen prosenn, 2024, ki si posib, nou fer toulede lalwa sorti ansanm. Akoz sa de lalwa, letan ou get li, toulede i, wi, i mars avek kanmarad. So, nou pe anvizaze ki konmansman lannen 2024, sa lalwa i vin an fors. Me par kont, nou pou bezwen donn en grace period akoz ou pa kapab en lalwa sorti ozordi, aplike ozordi. Non, i pran en serten grace period ki nou pou donnen pour dimoun vini, fer zot bann prosedir, idantifye, anrezistre, akoz sa enn kontrol la, ou li ou anrezistre ou bato par lao 10 met, li i pa ganny idantifye, i pou ganny anrezistre li. I annan sa diferans. Koman i pou marse sa? Bato ki par lao 10 met, zot ganny anrezistre, pa idantifye. Menm prosesis, me selman nou apel li registration olye identification. OK, i pou tonm anba sa nouvo Sa control. I pou tonm anba control. Yes, OK, yes. Sa vedir tre spesifik pour 10 met. Apre, bann ki par lao 10 met, vwala, ki napa nanryen pour fer avek SFA, zot al avek anrezistre. Anrezistre li, anrezistre li. Yeah. Sa grace period ki ou'n dir zot pou donnen, zot pe mazinen ki kantite letan zot pou fer? Wi, nou, premye kou, nou ti pe mazin pour donn 6 mwan, me ler ou realize lakantite bato ki annan, ou donn en pe plis lespas. Kekfwa nou pou donn, again, nou a konnen pandan meeting ki dimoun a dir nou, be bon, vwala, donn nou sa peryod letan. This is why i enportan ki nou fer sa bann meeting. Nou a ganny zot input. Si zot dakor, dir, OK, annou donn 6 mwan. Tou dimoun i dakor lo 6 mwan. Nou kit li 6 mwan. Si zot dir, OK, donn en pti pe plis letan over 1 year period, konmsi tou dimoun in vini, then we will take it to 1 an. I ser mentenir en bato, Kaptenn Valmont? I ser mentenir en bato? I depan ki groser. Yes, akoz en bato, ou annan son lekipaz, pli bato i pli gro, pli ou bezwen met en pe plis dimoun, e osi lekipman. Bann pti bato, i kout less, akoz ou napa bann lekipman parey radyo, ensidswit. Par kont, si ou annan pli gro bato, ou pe al pli lwen, ou pou bezwen met en pti pe plis lekipman lo la. Me an zeneral, i pa kout tro ser pour ou kapab maintain en bato. Si tanzantan ou pe, akoz bato i parey en lakaz osi, li, si ou gete. Si ou pa maintain li, at the end of the day, i pou kout ou pli ser pour ou kapab remet li an ord. Me si toulezour ou pe look after it, i pa pou kout ou tro ser pour ou kapab maintain. Pa reste nou bokou letan, me selman mon pa pou kapab ale san demann ou sa kestyon. Nou konnen nou'n ariv mwan Out, e nou konnen ki arive pandan mwan Out, 15 Out, ki vin avek tou son aktivite, bokou bann aktivite ki deroul lo lanmer, Seselwa i sirkile. Nou pa pou kapab tir sa dan tradisyon, i deroule. Ki ou bann preparasyon, ki mannyer ou ete, ki mannyer ou pe get sa lannen 15 Out? Mersi pour demann mwan sa kestyon. Wi, zis pour refer sorti pour dir nou'n deza, sak, tou le lannen, anefe, nou met an plas en, i apel en Safety and Security Committee ki nou met an plas. E sa in deza ganny demare byen, byen boner. E nou pe fer bann meeting. E pour sa lannen nou'n ganny dir pour dir La Digue i pou napa aktivite lo lanmer. Me par kont, nou konnen, parey ou'n dir, sa deplasman dimoun ki arive pandan sa peryod, i enportan ki nou met serten kontrol. E la nou'n deza diskite pour dir pou annan kontrol parey lannen pase. Nou pou met, anefe, nou pou annan Coast Guard ki pou annan en bato patrol dan zanviron Sainte Anne, ki pou kontrol bann dimoun ki pe sorti Mahé pour al La Digue. Apre nou pe met Baie Sainte Anne, apre Côte d'Or, i pou annan osi Coast Guard avek Marine Police ki pou patrole, pour kontrol en pti pe bann bato ki pe sorti Baie Sainte Anne avek Côte d'Or pour mont La Digue. Apre La Digue osi, nou pou mete, avan ou antre La Passe, i pou annan en kontrol par Coast Guard. Nou pe fer sa plizoumwen pour nou, ou konnen sa letan Van Sweet. An Out, Van Sweet i lo son pik. So, nou pou kontrol parey lannen pase, nou pou restrikt mouvman pour bann pti bato anba 7 met e bann jet skis and speedboats. Sa nou pou restrikte parey lannen pase. E si i annan dimoun ki li i annan son bato prive, i anvi ale, i pou bezwen kontakte nou. Nou ki pou bezwen donn sa permisyon. Akoz si bann law enforcement ki mon fek nonmen i zwenn nou dan ou pti bato, ou'n sarze konman sepa kwa, definitivman zot pou fer ou tourn ater avek ou pasaze. E la, e aksyon tou. E, yes. E nou pa oule, akoz lannen pase, in pas byen. I napa okenn aksidan. E se sa ki nou swete sa lannen, i pas parey, san aksidan. E SMSA i pou annan son prezans La Digue pour fer sir pour dir sa levennman i deroul byen, e tou dimoun apre lafet i antre se li sen e sof. Kaptenn Valmont, mon swet ou avek ou lekip bonn sans. Mon konnen zot pe fer en travay tre, tre enportan pour asir sekirite dan lanmer Sesel, e mon swete ki bann dimoun ki'n ekout ou la aswar i pran kont ki zot pe vin avek sa de regilasyon, e zot ekout zot, e byensir zot kontribye zot osi, zot donn zot kontribisyon pour fer sir ki sa de lalwa finalman i pa en lalwa SMSA, me i en lalwa tou dimoun ki bezwen servi lanmer. Vwala, mersi bokou, Patsy. E vwala, se la osi ki nou size dan Tet a Tet i terminen. Mon swete ki i enn ki'n enteres ou. Nou pou donn randevou byensir dan ankor en semenn pour en lot topik. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.